Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ յերկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ յարքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր հանապազորդ տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողումք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէն, զի քո է յարքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից, ամէն։ Իմաստութիւն Հօր, Յիսուս, տուր ինձ իմաստութիւն, զբարիս խորհել եւ խօսել եւ գործել առաջի քո յամենայն ժամ, ի չար խորհրդոց, ի բանից եւ ի գործոց փրկեա զիս, եւ ողորմեա քո արարածոց եւ ինձ բազմամեղիս, ամէն։ Կը հաւատանք ամենասուրբ Երրորդութեան, Հօրը, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին։ Կը հաւատանք Գաբրիէլի ձեռամբ աւետումին, Քրիստոսի ծնունդին, մկրտութեան, չարչարանքներուն, խաչելութեան, երեքօրեայ թաղումին, յարութեան, աստուածապէս համբառնալուն եւ Հօր աջակողմը նստելուն, եւ ահեղ ու փառաւոր երկրորդ գալուստին կ'ընդունինք եւ կը հաւատանք։ Ամէն։ Հրամեցէք։ Սիրելիներ, այսօր Սուրբ Գրոց սերտողութեան փոխարէն աղօթք պիտի ընենք։ Այսօր աղօթքի երեկոյ է, եւ այս աղօթքի երեկոն յատկացուցած եմ մեր հայրենիքին համար։ Այս շաբաթ մեր Հայ Առաքելական Եկեղեցւոյ տօնացոյցին համաձայն Արարատեան շաբաթ կը կոչուի, այսինքն այն շաբաթն է, երբ Հռիփսիմեանց կոյսերը, Հռիփսիմեանց եւ Գայանեանց կոյսերը նահատակուելով, Խոր Վիրապէն դուրս բերուեցաւ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ եւ առաջին հերթին անոնց մասունքները ամփոփեց եւ ապա բժշկեց Տրդատ թագաւորը, եւ երկուքը միասին հայոց երկիրը քրիստոնեայ դարձուցին։ Այս շաբթուայ երկուշաբթի օրը Սրբուհի Հռիփսիմէի եւ անոր հետ նահատակուած Սուրբ Կուսանց կոյսերու յիշատակն էր։ Այսօր Սրբուհի Գայանէի յիշատակն է։ Այս հինգշաբթի օր Սուրբ Աթանագինեայի եւ Սուրբ Յովհաննէս Մկրտիչի յիշատակն է, իսկ շաբաթ օր Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչի վիրապէն, Խոր Վիրապէն դուրս ելլելու յիշատակն է, եւ կիրակի օրն ալ Էջմիածնի տօնն է։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, այս շաբաթը ամբողջութեամբ մեր ազգային կրօնական շաբաթն է, եւ անոր համար ուզեցի այսօր, սիրելիներ, յատկացնել աղօթքի, որ ամբողջ սրտով մենք մասնակցինք աղօթքի եւ աղօթենք մեր հայրենիքին համար, մեր Հայ Առաքելական Սուրբ Եկեղեցւոյ համար, մեր ժողովուրդի բարօրութեան, հաշտութեան եւ սրբութեան համար, որպէսզի, սիրելիներ, ամէնքը ետ դառնան նոյն այն հաւատքին, որով ապրեցան մեր եկեղեցւոյ սուրբ հայրերը։ Երկրորդ Մնացորդաց գրքին մէջ, Հին Կտակարանի 7-րդ գլխու 14-րդ համարին մէջ, Աստուած, սիրելիներ, Սողոմոն թագաւորին, երբ Սողոմոն թագաւորը տաճարը կը սարքէ եւ խունկը կը ծխէ, Տէրը իրեն հետեւեալը կ'ըսէ։ Պիտի կարդամ ձեզի Երկրորդ Մնացորդաց, 7-րդ գլուխ, 14 եւ 15 համարներ։ Ու իմ անունով, իմ անունովս կոչուած ժողովուրդս, եթէ խոնարհին ու աղօթք ընեն ու իմ երեսս խնդրեն եւ իրենց չար ճամբաներէն դառնան, ես ալ երկինքէն պիտի լսեմ ու անոնց մեղքը ներեմ ու անոնց երկիրը պիտի բժշկեմ։ Հիմա այստեղ մատուցանուելու աղօթքին իմ աչքերս բաց պիտի ըլլան, ու ականջներս պիտի լսեն։ Սիրելիներ, եթէ մեր անձերը խոնարհեցնենք եւ իսկապէս ամբողջ սրտով զղջանք եւ մեր անձնական, եւ մեր ազգային մեղքերը, Աստուած պիտի ներէ, պիտի բժշկէ մեր երկիրը, եւ կ'ըսէ Տէրը. «Իմ աչքերս բաց պիտի ըլլան, պիտի տեսնեմ ու լսեմ ձեր աղօթքները»։ Չկարծէք, որ, սիրելիներ, ժամանց է աղօթքը։ Չկարծէք, որ աղօթքը պարզապէս թութականման խօսիլ է եւ վերջ։ Չկարծէք, որ աղօթքը առանց արձագանգի կը մնայ։ Երբ, սիրելիներ, սրտի խորերէն է, որ մեր աղօթքը կը բարձրացնենք առ Աստուած եւ մաքուր սրտով, անկեղծ սրտով, ճշմարտութեամբ, առանց կասկածելու Աստուծոյ վրայ, ապա մեր աղօթքներուն պատասխան պիտի ստանանք։ Եւ այս շաբաթը որքան կարեւոր է, սիրելիներ, մեր ժողովուրդին համար, այս կիրակին եւս կարեւոր է, որովհետեւ այս կիրակի տեղի պիտի ունենան ընտրութիւնները հայրենիքին մէջ։ Սիրելիներ, մեր ժողովուրդը երկուքի բաժնուած է։ Այս կողմ եւ այդ կողմ։ Իշխանամէտ կամ ընդդիմադիր։ Ասիկա բնական բան մըն է ամբողջ աշխարհի մէջ։ Բայց ատելութեան հասնիլ, ատելութիւն սերմանել իրարու նկատմամբ, քարկոծել եւ այդ քարկոծումին վրայ կառուցել գետին, անիկա Աստուծոյ քով անընդունելի է։ Եւ շարունակել ընտրութիւններէն ետք իրար ատելով ապրիլ, անիկա, սիրելիներ, կը քանդէ մեզ։ Գաղատացիներու նամակին մէջ Պօղոս առաքեալը, սիրելիներ, Տէր Յիսուսի սուրբ խօսքէն մեկնած խօսք մը կ'ըսէ։ Կ'յիշէք, Յիսուս ըսաւ. «Այն ընտանիքը եւ այն ազգը, որ մէջէն բաժան-բաժան է, չի կրնար կանգուն մնալ»։ Եւ տեսէք, Պօղոս առաքեալը, սիրելիներ, այս մասին ինչ կ'ըսէ։ Կ'ըսէ, որ, եւ այս խօսքը, սիրելիներ, որքան ծանր խօսք է, բայց նաեւ իմաստուն խօսք է, որպէսզի կարողանանք մենք ճշմարիտ ձեւով մեր կեանքերը ապրիլ։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ Գաղատացիներու նամակի 5-րդ գլխու 15-րդ համարի մէջ։ Նախ 14-րդ համարը կը կարդամ. «Օրէնքը լրիւ գործադրած կ'ըլլայ 21 պատուիրանով. սիրէ ընկերդ քու անձիդ պէս»։ Այս պատուիրանը, սիրելիներ, եթէ գործադրենք, եթէ ճշմարտապէս իրար սիրենք, ամբողջ օրէնքը կատարած կ'ըլլանք։ Եւ հիմա 15-րդ համարը նայեցէք ինչ կ'ըսէ, 15-րդ համարը մէջ. «Իսկ եթէ այդպէս զիրար վիրաւորէք ու բզկտէք, զգոյշ, դուք ձեզ պիտի կործանէք»։ Կործանումը, սիրելիներ, թշնամիներէն պիտի չգայ։ Կործանումը կու գայ, երբ որ մենք ներքնապէս իրար կը բզկտենք, իրար կը յօշոտենք, գայլերու նման։ Հետեւաբար, սիրելիներ, ուզեցի, որ այսօր լրջութեամբ մենք, որպէս հաւատացեալներու փունջ մը, աղօթք բարձրացնենք առ Աստուած։ Մենք հայրենիքէն հեռու ենք։ Մենք ոեւէ մէկս, որպէս պարզ մարդիկ, չենք կրնար ոչինչ ընել, բայց կրնանք, սիրելիներ, խնդրել Աստուծմէ, որ ինք միջամտէ։ Եւ սրտանց կ'աղօթեմ, սիրելիներ, ովքեր որ պիտի ընտրուին, ովքեր որ պիտի ընտրուին, եթէ բարի են, թող Աստուած աւելցնէ իրենց բարութիւնը ի շահ մեր հայրենիքին, ի շահ մեր ժողովուրդին, ի փառս Աստուծոյ եւ ի պայծառութիւն մեր առաքելական Սուրբ Եկեղեցւոյ։ Իսկ եթէ ընտրուողները չար են, թող Աստուած զանոնք բարիի փոխակերպէ։ Եթէ անոնց դիտումները չար են, Աստուած, սիրելիներ, թող միջամտէ եւ բարիի դարձնէ։ Որովհետեւ Աստուած ամենակարող է։ Աստուած ինքն էր, որ Հին Կտակարանի մէջ Սամուէլ մարգարէին ըսաւ. «Ընտրէ Սաւուղը», բայց Աստուած ինքն էր, որ մերժեց Սաւուղը եւ ընտրեց Դաւիթը։ Եւ հակառակ անոր, որ պատմութեան ընթացքին շատ բազում թագաւորներ եկան հրեայ ժողովուրդի մէջ, որոնք ուրացան զԱստուած, բայց Աստուած պահեց իր մնացորդը, Աստուած պահեց իր խոստումը եւ օրհնեց իր ժողովուրդը։ Հիմա նոյն ձեւով, սիրելիներ, եթէ նոյնիսկ աշխարհիկ մարդիկ կան, Աստուած, սիրելիներ, թող անոնց սիրտը իր սիրովը ճմլէ եւ փոխէ դէպի բարին։ Եթէ ունին չար դիտաւորութիւններ ազգին վերաբերեալ, հայրենիքին վերաբերեալ, հայ եկեղեցւոյ վերաբերեալ, մարդոց վերաբերեալ, թող Աստուած բարիի վերածէ։ Որքան կը հաւատաք, չեմ գիտեր, սիրելիներ, ես բայց կը հաւատամ Աստուծոյ մեծ զօրութեան։ Աստուած ինքն է ամենահզօրը։ Տէրը ինքն է, սիրելիներ, Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, որ իշխաններ կը կարգէ եւ իշխաններ կը հանէ։ Հետեւաբար, ի՞նչ տեսակ մենք կ'ուզենք իշխանաւորներ գան մեր հայրենիքը առաջնորդելու, պէտք է այդպիսի ժողովուրդ ըլլանք։ Տարիներով, սիրելիներ, մենք մեղքի մէջ, մեղք ցանեցինք մեր հայրենիքի մէջ։ Վերջին 50-60 տարիներու ընթացքին, սիրելիներ, աւելի քան 2.5-3 միլիոն վիժում կատարուած է մեր հայրենիքին մէջ։ Աւելի քան։ Կը կարծէք, որ, սիրելիներ, անիկա պարզ բա՞ն մըն է։ Անիկա մեղք մըն է, որ ցանուեցաւ մեր հայրենիքին մէջ։ Չեմ խօսիր, սիրելիներ, տակաւին ընտրութեանց ընթացքին բաժնուած կաշառակերութիւնը։ Անիկա քի՞չ բան է, ինչո՞ւ։ Անոնք ամէնքը մեղք են, սիրելիներ։ Այն բոլոր զեղծարարութիւնները, պղծութիւնները, որոնք կատարուեցան ու կը կատարուին, այս բոլորը հետեւանքներ ունին։ Հետեւաբար այնպէս չէ, որ Աստուած մեզ լքած է, այնպէս չէ, որ, սիրելիներ, մենք արդար ենք եւ Աստուած անարդար գտնուած է մեր նկատմամբ։ Մենք, սիրելիներ, ինչ որ ցանենք, այդ պիտի հնձենք։ Անոր համար եկէք մենք աղօթք ցանենք, եկէք մենք սէր սերմանենք, որպէսզի այդ սերմը աճի։ Ես այսօր քաղաքական նիւթ երբեք պիտի չխօսիմ, չեմ խօսած կեանքիս մէջ, ատած եմ քաղաքականութիւնը, բայց կ'ուզեմ, սիրելիներ, մեր հայրենիքի այս հարցը, որ մեզմէ իւրաքանչիւրին կը տագնապեցնէ, կը մտահոգէ, յանձնենք Աստուծոյ ձեռքին մէջ, աղօթքով, խոնարհութեամբ։ Թող մարդիկ, սիրելիներ, այպանեն մեզ, հարց չէ։ Մենք գիտենք, որ Աստուած ամենահզօր է եւ ամենահզօրին ձեռքի մէջ յանձնել հարցերը եւ իրմէ օգնութիւնը սպասել մեծ օրհնութիւն է։ Շնորհակալութիւն կը յայտնեմ Աստուծոյ, սիրելիներ, որ Աստուած ողորմեցաւ մեզի պատմութեան ընթացքին։ Տեսէք, մենք, սիրելիներ, աշխարհի ժողովուրդներու մէջ առաջին եղանք որպէս պետութիւն քրիստոնէութիւնը ընդունելով։ Եղանք այն հայրենիքը, որ Աստուած մարդկութիւնը վերստին սկսաւ եւ որ Արարատ լերան վրայ հանգչեցաւ Նոյեան տապանը։ Աստուած մեզի տուաւ հայոց գիրերը։ Աստուած, սիրելիներ, մեզ պահպանեց պատմութեան ընթացքին, հակառակ անոր որ մարդկայնօրէն ջարդուեցանք, բայց մեծ պետութիւնները կորան գացին, սիրելիներ, բայց մենք մնացինք։ Սասանեան պետութիւն, պարսկական թագաւորութիւն, բիւզանդական, հռոմէական, բիւզանդական, արաբական, օսմանեան, կոմունիզմ, այս բոլորը, սիրելիներ, անցան գացին։ Աստուած պապան մեզ պահեց։ Պահեց, ուրեմն ծրագիր մը ունի Աստուած մեզի հետ։ Եւ հակառակ անոր որ մեր վերջին թագաւորութիւնը 1375-ին կործանեցաւ, Ռուբինեան թագաւորութիւնը, եւ մինչեւ 1915 մենք, սիրելիներ, ոչինչ ունեցանք ու 15-ին ցեղասպանուեցանք, բայց երեք տարիներ յետոյ Աստուած մեզի անկախութիւն տուաւ։ Աստուած մեզ վերստին անկախացուց 1991-ին։ Աստուած մեզի դարձեալ հող տուաւ։ Այսօր մեր պարտքն է սրբութեամբ այդ հողը պահել եւ ապրիլ խաղաղութեամբ իրարու հետ։ Այս բոլոր դժբախտ, սիրելիներ, իրարու հանդէպ գոչումները, վիրաւորանքները Աստուծոյ սիրտը կը ցաւցնեն։ Ամէն մէկը իրարու նկատմամբ այնպիսի լոզունգներ, դուն թուրք ես, դուն այս ես, դուն այդ ես, իրար աւելի, սիրելիներ, կը ցաւցնենք։ Երանի գոնէ մենք այդ թթխմորը ծառայենք, որ սէր տարածենք եւ ոչ թէ ատելութիւն։ Եւ ամէն օր, սիրելիներ, յիշեցէք մեր հայրենիքը, մեր պետականութիւնը, մեր հայոց բանակը, յիշենք մեր գերեվարուած զաւակները, Աստուած իրենց ազատութիւն շնորհէ, վերադառնան, յիշենք մեր, սիրելիներ, անհետ կորածները, Աստուած յայտնաբերէ անոնք, որոնք դեռ ողջ են։ Աստուած բժշկութիւն տայ հաշմանդամ մեր զաւակներուն, մխիթարութիւն տայ ծնողներուն, Աստուած պահէ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին, Աստուած ամուր պահէ մեր պետութիւնը, որպէսզի կարողանանք, սիրելիներ, դարերու դիմաց կանգնիլ։ Եւ հայրենիքը իր ազատութիւնը, իր անկախութիւնը ձեռք ձգեց, սիրելիներ, այն նուիրեալ զաւակներով, որոնք իրենց արիւնը թափեցին, պատանի, երիտասարդ կամ մեծահասակ, որոնք նահատակուեցան եւ իրենց արիւնով մեզի հայրենիք նուիրեցին։ Ես կ'ուզեմ, սիրելիներ, այս աղօթքը սկսիլ ամէն բանի առաջ, հրաւիրելով ձեզ, որ մէկ վայրկեան լռութեամբ յարգենք անոնց յիշատակը, այդ նահատակ զինուորներու յիշատակը, որոնք, սիրելիներ, ողջ պատմութեան ընթացքին ինկան Սարդարապատէն, Վարդանանցէն մինչեւ Սարդարապատ, Սարդարապատէն մինչեւ, սիրելիներ, չորսօրեայ պատերազմ 2016-ին եւ մինչեւ 44-օրեայ պատերազմ եւ մինչեւ այսօր։ Աստուած թող պահէ պահպանէ մեր հայոց բանակը եւ յաւիտենական կեանքին արժանացնէ մեր նահատակ եղբայրները։ Պիտի ուզեմ, որ ամէնքդ ոտքի ելէք, պահ մը լռութեամբ յիշատակնին յարգենք եւ «Ի վերին Երուսաղէմ» երգելով սկսինք մեր այսօրուան աղօթքը, աղօթքի երեկոն նուիրուած մեր հայրենիքին։ Յիշատակն արդարոց օրհնութեամբ եղիցի։ Ամէն։ Երգենք միասին «Ի վերինը»։ Ի վերին Երուսաղէմ, ի բնակարանս հրեշտակաց, ուր Ենովք եւ Եղիաս կանձեռացեալ աղաւնակերպի դրախտին, եթէ մահական պայծառացեալ արժանապէս ողորմած Տէր, ողորմեա հոգւոցն մեր ննջեցելոց Քրիստոս Աստուած, ողորմէ հանգուցեալ հոգիներուն, հանգչեցուր զանոնք եւ թողութիւն շնորհէ մեղաւորներուս յանցանքներուն։ Տիրոջմէ խաղաղութիւն աղերսենք դարձեալ։ Աղաչենք մեր Փրկչին Քրիստոսի, որ իր արդարներուն դասակիցն է հանգուցեալ հոգիները, եւ իր ողորմութեամբը մեզ փրկէ։ Ամենակալ Տէր, մեր Աստուածը, փրկէ մեզ եւ ողորմէ մեզի։ Միասին ըսենք. «Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա»։ Քրիստոս, Որդի Աստուծոյ, որ ներողամիտ ես եւ բարեգութ, արարչական սիրովդ գթա քո հանգուցեալ ծառաներուդ, մանաւանդ յիշէ, Տէր, մեր ազգի բոլոր այն հոգիները, որոնք ողջ պատմութեան ընթացքին զոհ գացին անարդարութեանց, ցեղասպանութեան, կեղեքումի եւ անարդար վերաբերմունքի։ Յիշէ զանոնք այն մեծ օրը, երբ արքայութեամբդ պիտի գաս։ Քու ողորմութեամբդ քաւէ եւ ներէ անոնց մեղքերը։ Լոյսովդ պայծառացուր զանոնք սուրբերուդ հետ միասին, որոնք քու աջակողմդ պիտի դասուին։ Որովհետեւ դուն ես բոլորին Տէրն ու Արարիչը, ողջերուն եւ մեռելներուն դատաւորը, եւ քեզի կը վայելեն փառքը, իշխանութիւնն ու պատիւը, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Հրամեցէք։ Սիրելիներ, այսօր աղօթքի երեկոյ է։ Մեր աղօթքը Տիրոջ ուղղենք եւ մեր աչքերը երկինք բարձրացնենք։ Թող Աստուած, սիրելիներ, ոչ թէ մեր շրթներէն դուրս ելած բառերը միայն, բառերուն նայի, այլ մեր սրտերէն ելած աղաչանքին, հառաչանքին ականջ տայ, որովհետեւ Աստուած սրտերէն բխած աղօթքներն է, որ կը լսէ։ Եկէք Դաւիթ թագաւորին պէս մեր աչքերը երկինք բարձրացնենք, լեռներուն բարձրացնենք եւ միասին զԱստուած որպէս մեր պահապանը կանչելով, 121-րդ Սաղմոսը ըսենք եւ միասին, սիրելիներ, աղօթենք։ Աչքերս դէպի լեռները կը բարձրացնեմ, ուրկէ օգնութիւն պիտի գայ ինծի։ Օգնութիւնս Տիրոջմէն է, որ պիտի գայ, որ արարիչն է երկինքին ու երկրին։ Անիկա թոյլ պիտի չտայ, որ փորձանքի մէջ իյնաս, որովհետեւ քու անքուն պահապանդ է ան։ Արդարեւ ան չի ննջեր եւ չի քնանար։ Իր ժողովուրդին պահապանն է ան։ Տէրը քու պահապանդ է, քու հովանի պաշտպանդ է, կողքիդ կանգնած։ Ոչ ցերեկ ատեն արեգակը քեզի վնաս պիտի տայ, ոչ ալ լուսինը գիշեր ատեն։ Տէրը ինք քեզ պիտի պահէ ամէն չարիքէ եւ քեզ պիտի պահպանէ։ Տունէդ դուրս ըլլաս թէ ներս, Տէրը ինք քեզի պիտի պաշտպանէ այժմէն մինչեւ յաւիտեան։ Ամէն։ Շարունակենք, սիրելիներ, աղօթել։ Մեր կեանքը քու ձեռքդ է միշտ, եւ Սուրբ Խաչիդ ապաւինած ենք, ով երկնաւոր Թագաւոր։ Քու սուրբերուդ բազմութիւնը մեզի համար բարեխօս կը դարձնեն քու քովդ։ Դուն որ ներողամիտ ես բոլորին հանդէպ, մի մերժեր մեզ, որ քեզի ապաւինած ենք, այլ պատուական Սուրբ Խաչովդ խաղաղութեան մէջ պահէ մեզ։ Աղաչենք ամենակալ Աստուծմէ եւ խնդրենք, որ իր խաղաղութեան հրեշտակը ղրկէ, որպէսզի գայ եւ երկիւղալից այս ժամանակուան մէջ մեզ պահէ ու պահպանէ դեւերու խռովութենէն եւ չար թշնամիներու յարձակումներէն, մեր հոգին ու մարմինը անվնաս պահելով մինչեւ մեզի սահմանուած տարիներու ժամանակին աւարտը։ Ով ամենակալ Տէր, մեր Աստուածը, փրկէ մեզ եւ ողորմէ մեզի։ Միասին ըսենք. «Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա»։ Ով Քրիստոս, մեր Աստուածը, սուրբ եւ պատուական խաչիդ հովանիին տակ խաղաղութեամբ պահէ մեր ազգը եւ մեր հայրենիքը ամէն տեսակ չարիքէ ու կործանումէ, ամէն ժամանակ։ Փրկէ մեզ տեսանելի եւ անտեսանելի թշնամիներէն եւ անոնց լարած չար որոգայթներէն ու յարձակումներէն։ Եւ արժանի ըրէ գոհութեամբ փառաւորելու քեզ, Հօրը եւ Սուրբ Հոգիին հետ միասին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Խնդրենք, սիրելիներ, Տիրոջմէ, որ իր սուրբ խաչին, իր սուրբ արեան տակ պահպանէ մեզ։ Երգենք միասին. «Տէր, պահէ զիս, Տէր, պահէ զիս, պահէ ընտանիքս, պահէ ազգս, պահէ պետութիւնս, պահէ եկեղեցիս, պահէ հայոց բանակը, պահէ, Տէր, իւրաքանչիւր հայ զաւակը հայրենիքի մէջ, Արցախի մէջ թէ Սփիւռքի մէջ, որպէսզի, Տէր, անխռով մնան, քու արիւնովդ պահէ մեզ սատանայի յարձակումներէն եւ բոլոր նեղութիւններէն»։ Երգենք, սիրելիներ։ Տէր, պահէ զիս սուրբ խաչիդ արիւնին տակ, արիւնին տակ։ Տէր, պահէ զիս թանկագին արիւնիդ տակ, որ նետեր չարին չհասնին, չհարուածեն իմ մէջ հոգին, ու չաւերեն գործդ անգին, Տէր, պահէ զիս արիւնիդ տակ, Տէր, պահէ զիս արիւնիդ տակ, Տէր, պահէ զիս սուրբ խաչիդ արիւնին տակ, արիւնին տակ, Տէր, պահէ զիս թանկագին արիւնիդ տակ, արիւնիդ տակ, որ ալիքն են մեղքի ծովուն, չխորտակեն խարիսխ նաւուն, այլ ապահով հասնիմ ես տուն, Տէր, պահէ զիս արիւնիդ տակ, Տէր, պահէ զիս արիւնիդ տակ, Տէր, պահէ զիս սուրբ խաչիդ արիւնիդ տակ, արիւնիդ տակ, Տէր, պահէ զիս թանկագին արիւնիդ տակ, արիւնիդ տակ, որ սատանան չյաջողի խափանել երթը հաւատքի, այլ ապահով հասնիմ քեզի, Տէր, պահէ զիս արիւնիդ տակ, Տէր, պահէ զիս արիւնիդ տակ։ Թող Տէրը, սիրելիներ, պահէ մեզ իր արիւնին տակ, որպէսզի ոչ մէկ թշնամի ազգ մեզի չկարողանայ վնաս հասցնել։ Մեր յաջորդ աղօթքը, սիրելիներ, պիտի ըլլայ Սաղմոս 83-ը։ Այս Սաղմոսը, սիրելիներ, թշնամիներու դէմ Աստուծմէ խնդրանք է։ Եւ այս Սաղմոսին մէջ Սաղմոսագիրը կը խնդրէ, որ Տէրը պաշտպանէ իր ժողովուրդը, որովհետեւ թշնամիները որոշած են զիրենք աշխարհի երեսէն դուրս հանել։ Ես այս Սաղմոսի մէջ, սիրելիներ, պզտիկ մէկ բառ փոխեցի։ Իսրայէլ անունին տեղ Հայաստան անունը դրի, որպէսզի խնդրենք Աստուծմէ նոյն հոգիով, այն ինչ որ Հին Կտակարանի մէջ ժողովուրդը, Աստուծոյ ժողովուրդը խնդրեց, ահա նոր ժամանակներուն մենք, Աստուծոյ ժողովուրդը ըլլալով, խնդրենք Տիրոջմէ, որ Հայաստանը պահէ, որ աշխարհի մեծ պետութիւնները, սիրելիներ, չար ծրագիրներ ունին։ Եւ մենք կը տեսնենք մեր հայրենիքին վրայ տակաւին սեւ ամպերը ահաւոր են։ Եւ իսկապէս, սիրելիներ, չար զօրութիւններ կան, որոնք կ'ուզեն մեր հայրենիքը ջնջել։ Խնդրենք Աստուծմէ իր պահպանութիւնը եւ խնդրենք, որ Աստուած ինքը հեռացնէ մեր սահմաններէն չարի բոլոր զօրութիւնները, խորտակէ զանոնք, անոնց այնպիսի ցաւ մը տայ, որ մեզ մոռնան, իրենց ցաւերով զբաղին, որպէսզի մենք, սիրելիներ, Աստուծոյ հովանին տակ ապահով մնանք։ Եկէք միասին կարդանք 83-րդ Սաղմոսը, միայն ըսեմ, որ 5-րդ համարէն ետք ուղղակի 12-րդ համար անցեր եմ, որովհետեւ 6-էն 11 համարներու մէջ կը յիշուին այն ազգերը, որոնք հրեայ ժողովուրդին նեղութիւն տուին։ Ես չուզեցի այստեղ ազգերու անուններ տալ, բայց խնդրենք, սիրելիներ, Տիրոջմէ, որ Հայաստան աշխարհը պահէ։ Կարդանք միասին, աղօթենք սրտանց։ Ով Աստուած, լուռ մի մնար, խօսէ, ով Աստուած, եւ ձեռնածալ մի կենար։ Տես, թշնամիներդ ինչպէս կը գոռան, քեզ ատողները գլուխ բարձրացուցեր են։ Ժողովուրդի դէմ խորամանկ հնարքներ կը խորհին, դաւ կը լարեն անոնց դէմ, որ դուն քու պահպանութեանդ տակ առած ես։ Կ'ըսեն. «Եկէք, ազգերու շարքէն ջնջենք զանոնք, թող Հայաստան անունը չյիշուի այսուհետեւ»։ Միասնաբար դաւ կը նիւթեն եւ քեզի դէմ կը դաշնակցին։ Կ'ըսեն. Եկէք, տիրանանք այն երկրին, որ Աստուծոյ կը պատկանի։ Ով Աստուածս, զանոնք մրրիկէն քշուած փոշիի վերածէ, հովէն քշուած յարդի վերածէ, ինչպէս կրակը կ'այրէ անտառը, կամ ինչպէս բոցը կը խանձէ լեռները, այնպէս զանոնք տարտղնէ մրրիկովդ, փոթորիկովդ սարսափի մատնէ զանոնք։ Ամօթով ծածկէ անոնց երեսը, որպէսզի ճանչնան կարողութիւնդ, ով Տէր։ Թող ամչնան ու սարսափի մատնուին յաւիտենապէս եւ ամօթալից կորսուին։ Թող հասկնան, թէ միայն դուն, որուն անունը Տէր է, դուն Բարձրեալդ ես, որ կը տիրես ամբողջ աշխարհին։ Ամէն։ Սիրելիներ, թող մեր թշնամիները, որոնք այսօր կը ծաղրեն մեզ, կը ծաղրեն մեր քրիստոնէական հաւատքը, կ'ըսեն. «Ո՞ւր է ձեր Քրիստոսը»։ Թող Տէրը ինք, սիրելիներ, մեր դատը լուծէ եւ մեր թշնամիները մեզմէ հեռացնէ ու իրենց չար ծրագիրները երբեք, երբեք չկարողանան գործադրել։ Եկէք, սիրելիներ, մենք Աստուծոյ վստահութեամբ աղօթենք։ Եկէք վստահինք Տիրոջ։ Այո, նեղութեան մատնուեցանք, բայց վստահինք Տիրոջ։ Եկէք միասին աղօթենք եւ նախ առաջին տողի մէջ 30-րդ Սաղմոսի 12-րդ համարը ըսենք ու ապա վստահութեան աղօթքը կարդանք։ Երանի այն ազգին, որուն Աստուածը Տէրը ինքն է, այն ժողովուրդին, որ Տիրոջ կողմէ կ'ընտրուի որպէս իր սեփական ժողովուրդը։ Հաւատքով կ'աղօթենք քեզի, ով Հայր Աստուած, Որդի Աստուած եւ Սուրբ Հոգի Աստուած։ Խաղաղութեամբ լեցուր հայ ազգի զաւակներուս հոգիները եւ սիրով մեր սիրտերը։ Խիզախութեան ու անպարտելիութեան հոգիով լեցուր մեր զինուորները, տոկունութեամբ ու քաջութեամբ պահպանելու համար մեր հայրենիքի սահմանները։ Ով ամենասուրբ Երրորդութիւն, ծնկաչոք կ'աղաչենք քեզի, որ իմաստութիւն, խոհեմութիւն եւ քաջութիւն պարգեւես մեր ղեկավարներուն, առաջիկայ դժուարութիւնները դիմակայելու համար, քու ամենազօր խաչովդ պահպանէ, Տէր Յիսուս, եւ որոշումներ առած ժամանակ դուն ուղղորդէ անոնց։ Վիրաւորներուն դուն ինքդ բժշկէ, իսկ գերիներուն դուն ազատէ։ Հայ ազգին խաղաղ օրեր պարգեւէ եւ իրարու հանդէպ համերաշխութիւն ու սէր։ Տէր Աստուած ամենազօր եւ ամենակարող, հայոց բանակին խաղաղ առաւօտ եւ անփորձանք օրեր պարգեւէ եւ մեր ազգին յաղթական հոգի պարգեւէ, որպէսզի թէ հոգեւոր եւ թէ աշխարհիկ պայքարներու մէջ յաղթական դուրս գանք։ Ամէն տուածներուդ համար շնորհակալ ենք քեզի, Տէր։ Մեր հայրենիքին մէջ պարգեւած խաղաղութիւնդ պահպանէ։ Փառք եւ երկրպագութիւն ամենասուրբ Երրորդութեանդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Յաջորդ աղօթքը, սիրելիներ, Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետի մէկ երգն է, շարականն է, որ կ'երգենք Մեծ Պահոց օրերուն, հսկումի ժամերգութեան ընթացքին։ Շնորհեա մեզ, Տէր, ի գիշեր ի զերկնայինս խաղաղութիւն քո, այդ երգն է, որ հոգեւոր հօրս Զարեհ Սրբազանին թարգմանութեամբ, ահա որպէս աղօթք, սիրելիներ, Աստուծոյ պիտի բարձրացնենք։ Այստեղ, սիրելիներ, գլխաւոր նախադասութիւնը, որ կը կրկնէ Սուրբ Ներսէս Շնորհալին, որ ով թշնամիներ, ինչ ալ ընէք, պիտի չվախնանք, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Եկէք այս խօսքը կրկնենք, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Նորէն, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Եւ այս խօսքը, սիրելիներ, ձեր ամէնօրեայ խօսքը թող ըլլայ։ Նեղութեան մէջ ըլլաք, թշնամիներ ձեզ հալածեն, ցաւի մէջ ըլլաք, տրտմութեան մէջ ըլլաք, սատանայի յարձակումի տակ ըլլաք, դժբախտութեան մէջ ըլլաք, այս խօսքը կրկնեցէք, որ Աստուած ինք մեզի հետ է, եւ հետեւաբար որեւէ մէկ բան այլեւս չի յուսահատեցներ մեզ։ Եկէք հաւատքով աղօթենք այս աղօթքը Սուրբ Ներսէս Շնորհալի։ Շնորհէ մեզի, Տէր, այս գիշեր խաղաղութիւնդ երկնային եւ Սուրբ Խաչիդ ամենայաղթ զօրութեամբ մեզ հեռու պահէ թշնամիին պատրանքներէն։ Ով Տէր, զիս փրկող Աստուածը, օր ու գիշեր քեզի կ'աղաղակեմ։ Ընդունէ իմ աղօթքս, Տէր, ականջ տուր հեծեծանքիս։ Պահապան մը ղրկէ մեզի, Տէր, որ պահպանէ մեզ ամէն ժամ։ Քու սուրբ խաչիդ զօրութիւնը ղրկէ մեզի, որ պահպանէ մեզ ամէն ժամ։ Արժանի ըրէ մեզի, Տէր, որ այս երեկոն խաղաղութեամբ եւ առանց փորձանքի անցընենք։ Շնորհք ըրէ մեզի, Տէր, այս գիշեր խաղաղութեան մէջ եւ մեղքէն հեռու պահելով մեզ։ Տէր Աստուած մեզի հետ է։ Գիտցէք, ով ժողովուրդներ, պիտի խորտակուիք, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Երկրի մէկ ծայրէն միւսը լսեցէք, թէ Աստուած մեզի հետ է։ Որքան ալ դուք զօրանաք, սակայն պիտի խորտակուիք, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Եթէ դարձեալ զօրանաք, դարձեալ պիտի խորտակուիք, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Ինչ ալ ծրագիր կազմէք, Տէրը պիտի խափանէ, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Ինչ ալ որ առաջադրէք, պիտի չիրականանայ, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Ձեր երկիւղէն պիտի չվախնանք ու պիտի չխռովինք, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է, այլ Տէրը, մեր Աստուածը պիտի փառաւորենք եւ միայն անկէ պիտի վախնանք, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Մենք անոր պիտի վստահինք եւ ինք սրբարան պիտի ըլլայ մեզի, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Մենք անոր պիտի վստահինք եւ ան փրկութիւն պիտի ըլլայ մեզի, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Ահաւասիկ ես եւ այն զաւակները, որ Աստուած տուաւ ինծի, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Խաւարին մէջ նստող ժողովուրդը մեծ լոյս տեսաւ, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Դուք խաւարին եւ մահուան շուքին տակ ապրողներ, թող լոյս ծագի ձեր վրայ, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Որովհետեւ մեզի մանուկ մը ծնաւ, որդի մը տրուեցաւ մեզի, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Անիկա իր ուսերուն պիտի առնէ իշխանութիւնը, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է։ Եւ պիտի կոչուի Մեծ Խորհուրդի Աւետաբեր, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է, եւ Սքանչելի Խորհրդական, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է, եւ Ամենազօր Աստուած, որովհետեւ Աստուած ինք մեզի հետ է, եւ Խաղաղութեան Իշխան, գալիք յաւիտեանին Հայրը, Տէր Աստուած մեզի հետ է, եւ փառք Հօրը, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Տեսէք ինչ հզօր աղօթք է, սիրելիներ։ Միշտ այս աղօթքը կրկնեցէք, որովհետեւ Աստուած ինք խոստացաւ մեզի հետ ըլլալ։ Յիսուս ըսաւ. «Ես ձեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհի վերջը»։ Յիսուս ըսաւ. «Սուրբ Հոգին պիտի գայ ձեր մէջ բնակի ու յաւիտեան ձեզի հետ պիտի ըլլայ»։ Հետեւաբար, եղբայրներ եւ քոյրեր, երբ որ Աստուած մեզի հետ է, ո՞վ կրնայ մեզի հակառակ ըլլալ։ Եկէք երգենք դարձեալ Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետին «Նայեաց սիրով»էն, այս շարականէն չորս տուներ։ Նայեաց սիրով հայրդ գթած, սիրովդ նայիր, ով գթած հայր, քու ձեռքովդ ստեղծած գործերուդ վրայ, մեր վրայ, եւ հրեշտակներուդ բանակները մեզի պահապան տուր տկարներուս։ Փրկէ մեր անձերը փորձանքներէն, խաւարի մէջ շրջող դեւերէն, որպէսզի գիշեր ու ցերեկ անլռելի կերպով քու անունդ փառաւորենք։ Երգենք միասին։ Նայացիր, ով հայրդ գթած, ի քո ստեղծեալ գործս սեռաց, եւ զբանակս հրեշտակաց տուր պահապան մեզ տկարաց, փրկեա զանձինս ի փորձանաց, ի խաւարի շրջող դիւաց, զի ի տուընջեան եւ գիշերի տացու քեզ պարսան լռելի, երեւելի լոյս ստեղծեր, զտիւ եւ զգիշեր բաժանեցեր, ծագեա մեզ Տէր ի գիշերի, զճառագայծ իմանալի, տուր յամենայն ժամանակի զպահպանող աջ քո հովանի, զի ի տուընջեան եւ գիշերի տացու քեզ պարսան լռելի։ Հալածեա ի մէջ Տէր նշանաւ խաչի քո, զընդդիմամարտ եւ զաներեւոյթ գազան, եւ մի տար յապականութիւն զքո ժառանգութիւնս, բարեխօսեա վասն մեր Աստուածածին Մարիամ, որ ծնար զՏէր Աստուած, որ հովերն զԻսրայէլ ամենազօր եւ սքանչելի փառօք Տէր Յիսուս, սիրելիներ, Ղուկասու Աւետարանի 12-րդ գլխուն մէջ հետեւեալ խօսքը ըսաւ իրեն վստահող հաւատացեալներուն։ Կը կարդամ ձեզի Ղուկաս 12-րդ գլուխ, 32-րդ համար։ Մի վախնար, փոքրիկ հօտ, որովհետեւ ձեր Հայրը հաճեցաւ ձեզի տալ արքայութիւնը։ Սիրելիներ, Տէրը այսօր հայ ժողովուրդին կ'ըսէ. «Մի վախնար, փոքրիկ հօտ հայ ժողովուրդ, որովհետեւ իմ պահապան հրեշտակներս պիտի ղրկեմ ձեզի, որ պահպանեն ձեզ։ Մի վախնար, որովհետեւ ես ձեզի հետ եմ։ Մի վախնաք, որովհետեւ ձեր հայրերու աղօթքը իմ քովս մեծ արժէք ունի, եւ ես ձեր սուրբ հայրապետներու աղօթքին համաձայն ձեզ պիտի պահեմ»։ Սիրելիներ, 91-րդ Սաղմոսի մէջ կը կարդանք, որ Աստուած իր հրեշտակներուն պիտի պատուիրէ, որ մեզ իրենց թեւերուն վրայ առնեն, որպէսզի մեր ոտքը քարին չզարնուին։ Հին Կտակարանի մէջ բազում անգամներ թշնամիներ յարձակած են, եւ Աստուած իր հրեշտակները ղրկած է ու կոտորած է զանոնք։ Սիրելիներ, ես կը հաւատամ, որ եթէ այսօր մենք ազգովին ամբողջ սրտով ապաշխարենք, իսկապէս Աստուծոյ դառնանք, սիրելիներ, եւ Աստուած տեսնէ մեր հաւատքը, այդ ժամանակ նոյնիսկ եթէ թշնամիներ փորձեն մեր ազգի վրայ յարձակիլ, Տէրը իր պահապան զօրքով պիտի զանոնք ցրէ, ցրուէ եւ, սիրելիներ, կործանէ։ Եկէք երկնային զօրքերուն, երկնքի մէջ ինը խումբեր կան հրեշտակներու։ Եկէք այդ հրեշտակներուն բարեխօսութիւնը խնդրենք, անոնց պաշտպանութիւնը խնդրենք մեր հայրենիքին համար եւ ըսենք. «Անհեղ եւ անմահ Արարչին անմարմին սպասաւորներ, վերին զօրքերու դասապետութիւններ, աթոռներ, քերովբէներ եւ սերովբէներ, տէրութիւններ, զօրութիւններ եւ իշխանութիւններ, պետութիւններ, հրեշտակապետներ եւ հրեշտակներ, դուք, Գաբրիէլ եւ Միքայէլ, վերին զօրքերու դասերու պետեր, որ անլռելի ձայնով կը փառաբանէք ամենասուրբ Երրորդութիւնը եւ երեքսրբեան ձայնով երգելով կ'ըսէք. «Ողորմէ, Տէր, դուն ստեղծեցիր, կորստեան մի մատներ եւ քու ձեռքիդ գործը մի անտեսեր։ Արդ, օգնական եւ պահապան եղէք Աստուծոյ ծառաներուս»։ Եւ քանի որ, սիրելիներ, ինչպէս Հին Կտակարանի մէջ, այնպէս ալ նոր ժամանակներուն Աստուծոյ ժողովուրդին պահապանը Միքայէլ հրեշտակապետն է, որպէս պատերազմող հրեշտակապետ, եկէք իր բարեխօսութիւնը խնդրենք եւ ըսենք. «Ով Սուրբ Միքայէլ հրեշտակապետ, երկնային զօրքերու հզօր իշխան, թիկունք կանգնէ մեզի մեր պայքարի մէջ եւ պաշտպանէ մեզ ընդդէմ չարի նենգութեան ու լարած որոգայթներուն։ Ով զօրապետ երկնային գունդերուն, Աստուծոյ զօրութեամբ կործանէ չար սատանան եւ զինք ու բոլոր չար ոգիները դժոխք վանէ, որոնք աշխարհով մէկ կը շրջին հոգիները կորուստի մատնելու համար, եւ խափանէ չարի կամակատարներու ծրագիրը։ Մեր ամէնօրեայ պայքարի մէջ պաշտպանէ մեզ, մարտնչէ մեր կողքին, ազատէ մեզ դեւերու որոգայթներէն եւ մեր կեանքի վերջին պահուն յափշտակէ մեզ սատանայի ճիրաններէն»։ Եւ սիրելիներ, ինչպէս Յայտնութիւն Յովհաննու գրքի մէջ տեսանք, առաջին երեք գլուխներու մէջ, որ ամէն մէկ եկեղեցի ունի իր պահապան հրեշտակը, նաեւ ամէն մէկ ազգ ունի իր պահապան հրեշտակը։ Յիշեցէք, որ Խոր Վիրապի մէջ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչին ո՞վ կ'այցելէր։ Հրեշտակը։ Եւ Սուրբ հրեշտակը զօրացուց զինք, ու երբ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ դուրս եկաւ Խոր Վիրապէն, լուսաւորեց Հայաստան աշխարհը։ Եկէք մեր հայոց ազգի պահապան հրեշտակին դիմենք, որուն անունով չենք ճանչնար, բայց գիտենք, որ ան ներկայ է Աստուծոյ կողմէ եւ կը լսէ, եւ ըսենք. «Ով հրեշտակ Աստուծոյ, դուն որ հայ ազգին պահապանն ես, եւ աստուածային բարութիւնը մեր ազգը քու խնամքիդ ու պահպանութեանդ յանձնած է, պահպանէ ու պաշտպանէ մեզ, լուսաւորէ եւ ուղղէ մեր քայլերը։ Ամէն»։ Եւ նաեւ, սիրելիներ, հրեշտակներու խումբին բարեխօսութեան կը միացնենք երկնքի մէջ անմահացած քաջ զօրավարները, յատկապէս, սիրելիներ, Քաջ Վարդանը, Սուրբ Գէորգ զօրավարը եւ Սուրբ Սարգիս զօրավարը, որոնք, սիրելիներ, կը նկատուին նաեւ հայ զինուորներու պաշտպան սուրբերը։ Եկէք անոնց բարեխօսութեան դիմենք եւ ըսենք. «Ով Սուրբ Վարդան սպարապետ, քաջ զօրագլուխ հայոց բանակի, որ հաւատքի զէնքով զինավառ ելար ընդդէմ կրակապաշտ բռնաւորին, այսօր մեր մարտիկները եւս գօտեպնդէ, որպէսզի քեզի նման կարենան արիաբար գօտեմարտիլ ընդդէմ չար ոսոխին, յանուն ազգի ու հաւատքի։ Ամէն»։ Ով Սուրբ Գէորգ զօրավար, դուն որ Սուրբ Հոգիին զէնքով զինուած արիաբար ելար աշխարհաւեր չարին դէմ եւ հերոսաբար յաղթեցիր անդունդի վիշապին, անդադար բարեխօսէ մեզի համար Հօրը, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին մօտ, որպէսզի անբեկանելի հաւատքով յաղթենք անմարմին սատանային։ Ամէն։ Ով երկնաւոր թագաւորին սուրբ զօրապետ, անմահին սիրով աշխարհին համար խաչուած Սուրբդ Սարգիս, դուն որ պսակուած ես Տիրոջ յաղթող խաչով, մեր անձերուն փրկութեան համար բարեխօս եղիր մեր Տիրոջ եւ Փրկչին Յիսուս Քրիստոսի մօտ, որուն կը վայելեն փառքը, իշխանութիւնն ու պատիւը, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ սիրելիներ, եկէք այս յաջորդ երգով բարեխօս բռնենք բոլոր առաքեալները, բոլոր սուրբերը, մեր հայ սուրբերը եւ բոլոր ազգի սուրբերը, որպէսզի իսկապէս, սիրելիներ, անոնք բարեխօսեն Տիրոջ մօտ մեր ազգի եւ համայն քրիստոնեաներու համար, որպէսզի Տէրը իր ողորմութիւնը ցուցաբերէ ու այլազգիներ այլեւս չկարողանան վնաս բերել մեր հայրենիքին ու մեր անձերուն։ Աստուծոյ զաւակներ, երգենք միասին։ Պօղոս սուրբին պէս առաքեալ, ես Աստուծոյ զաւակ եմ ալ, աշխարհն ինծի վնաս համայն, Յիսուս իմ շահս է յաւիտեան։ Աշխարհն ինծի վնաս համայն, Յիսուս իմ շահս է յաւիտեան։ Պօղոս սուրբին պէս առաքեալ, Լուսաւորիչ սուրբի նման, Մեսրոպ Մաշտոց սուրբի նման, Նարեկացի սուրբի նման, քաջն Վարդան քաջ սուրբին պէս, Քրիստոսի զինուոր եմ ես, Լուսաւորիչ սուրբի նման, լոյսի որդի եմ յաւիտեան, սիրտս ըրած եմ Էջմիածին, կեանքս ձօնած լոկ իմ Փրկչին, սիրտս ըրած եմ Էջմիածին, կեանքս ձօնած լոկ իմ Փրկչին։ Պօղոս սուրբին պէս առաքեալ, Լուսաւորիչ սուրբի նման, Մեսրոպ Մաշտոց սուրբի նման, Նարեկացի սուրբի նման, քաջն Վարդան քաջ սուրբին պէս, Քրիստոսի զինուոր եմ ես, Մեսրոպ Մաշտոց սուրբի նման, ես փրկուած եմ յաւիտեան, Աստուածաշունչ խօսքը կենաց, ամէն օր ինձ ջուր է եւ հաց, Աստուածաշունչ խօսքը կենաց, ամէն օր ինձ ջուր է եւ հաց։ Պօղոս սուրբին պէս առաքեալ, Լուսաւորիչ սուրբի նման, Մեսրոպ Մաշտոց սուրբի նման, Նարեկացի սուրբի նման, քաջն Վարդան քաջ սուրբին պէս, Քրիստոսի զինուոր եմ ես, քաջն Վարդան քաջ սուրբին պէս, Քրիստոսի զինուոր եմ ես։ Աւետարանն է ինծի հայր, եկեղեցին ըստնդու մայր։ Աւետարանն է ինծի հայր, եկեղեցին ըստնդու մայր։ Պօղոս սուրբին պէս առաքեալ, Լուսաւորիչ սուրբի նման, Մեսրոպ Մաշտոց սուրբի նման, Նարեկացի սուրբի նման, քաջն Վարդան քաջ սուրբին պէս, Քրիստոսի զինուոր եմ ես, Նարեկացի սուրբի նման, Տիրոջ շնորհքին եմ խնկամամ, տենչովը ես կը ճենճերիմ, կեանք տուողին քան թէ կեանքին, տենչովը ես կը ճենճերիմ, կեանք տուողին քան թէ կեանքին։ Պօղոս սուրբին պէս առաքեալ, Լուսաւորիչ սուրբի նման, Մեսրոպ Մաշտոց սուրբի նման, Նարեկացի սուրբի նման, քաջն Վարդան քաջ սուրբին պէս, Քրիստոսի զինուոր եմ ես, շնորհալի սուրբին պէս հեզ, արքայութեան ժառանգ եմ ես, կ'ապրիմ այնպէս որ ողջ աշխարհ իմ մէջ տեսնէ Յիսուսն անճառ, կ'ապրիմ այնպէս որ ողջ աշխարհ իմ մէջ տեսնէ Յիսուսն անճառ։ Պօղոս սուրբին պէս առաքեալ, Լուսաւորիչ սուրբի նման, Մեսրոպ Մաշտոց սուրբի նման, Նարեկացի սուրբի նման, քաջն Վարդան քաջ սուրբին պէս, Քրիստոսի զինուոր եմ ես։ Սիրելիներ, եղած է պատմութեան ընթացքին, որ մենք յաճախ օգնութիւն աղերսած ենք Արեւմուտքէն։ Խաչակիրներու ժամանակ խաչակիրներէն, ատկէ վերջ ալ, սիրելիներ, Արեւմուտքէն ամէն անգամ օգնութիւն խնդրեր ենք Բիւզանդիայէն, ապա օգնութիւն խնդրած ենք Պարսկաստանէն, ռուսական ցարիզմէն եւ շատ շատերէն։ Բայց օգնութիւն չենք ստացած, յուսախաբուած ենք ու կործանուած ենք ատոր համար։ Մենք պէտք է գիտնանք, սիրելիներ, որ եթէ ազգովին իսկապէս Աստուծոյ դառնանք եւ իրարու հետ սիրով ու սրբութեամբ ապրինք եւ իսկապէս ունենանք առողջ մտածելակերպով, հաւատքով, խոհեմութեամբ, իմաստութեամբ լեցուն ղեկավարներ եւ օգնութիւնը, սիրելիներ, մեր մէջը փնտռենք, որ իրարմով կարողանանք առաջ երթալ, ապա Աստուած պիտի օգնէ մեզ։ Եւ ահա այս պահուն պիտի կարդանք 33-րդ Սաղմոսը։ Այս Սաղմոսը, սիրելիներ, ներբող մըն է Արարիչին ուղղուած։ Պիտի տեսնենք, որ այստեղ երանի կու տայ այն ազգին, որուն Տէրը Աստուած ինքն է։ Երանի այն ազգին, որ Աստուծոյ կողմէ կ'ընտրուի որպէս իր սեփական ժողովուրդը։ Եւ որովհետեւ, սիրելիներ, Աստուած ընտրեց քրիստոնեաները։ Տեսէք, Պետրոս առաքեալը, սիրելիներ, իր առաջին Պետրոսի նամակի 2-րդ գլխուն մէջ շատ կարեւոր խօսք մը կ'ըսէ քրիստոնեաներուն համար։ Ո՞վ ենք մենք։ Կ'ըսէ, 9 եւ 10 համարները կը կարդամ։ Գալով ձեզի, դուք ընտրուած ցեղ մըն էք, թագաւորելու կոչուած քահանաներ, սուրբ ազգ մը, Աստուծոյ սեփական ժողովուրդը, եւ ձեր պարտականութիւնն է քարոզել զօրութիւնը անոր, որ ձեզ խաւարէն իր սքանչելի լոյսին կանչեց։ Որովհետեւ հիմա Աստուծոյ ժողովուրդն էք, մինչ նախապէս չէիք։ Հիմա իր ողորմութիւնը կը վայելէք, մինչ նախապէս զրկուած էիք անկէ։ Ահա, սիրելիներ, մենք Աստուծոյ ժողովուրդ ենք։ Եւ որ կ'ըսեմ մենք, քրիստոնեաներս նկատի ունինք։ Եւ քրիստոնեայ ազգը իրաւունք չունի, սիրելիներ, իրար բզկտել, իրաւունք չունի։ Այն ղեկավարները, որոնք կ'առաջնորդեն ժողովուրդները իրար բզկտելու, իրարու թշնամի դառնալու, անոնք Աստուծմէ չեն։ Եւ հետեւաբար մենք, որպէս հայ ժողովուրդ, եկէք, սիրելիներ, ապրինք քրիստոնէավայել ձեւով եւ մեր օգնութիւնը Աստուած պիտի չզլանայ մեզի ուղարկելէ։ Միասին կարդանք 33-րդ Սաղմոսը, բարձրաձայն։ Ով արդարներ, Տիրոջմով ցնծացէք, ուղիղ վարքով ապրողներուն կը վայելէ օրհնութիւն երգել։ Քնարով գոհութիւն յայտնեցէք Տիրոջ, տասնալար տաւիղով ներբող երգեցէք անոր։ Նոր երգ երգեցէք Տիրոջ, քաղցրօրէն, ցնծալից հնչեցուցէք ձեր նուագարանները, որովհետեւ Տիրոջ խօսքը անդառնալի է, անոր բոլոր գործերը վստահելի են։ Անիկա արդարութիւնն ու իրաւունքը կը սիրէ, աշխարհը Տիրոջ սիրով լեցուն է։ Տիրոջ խօսքովը ստեղծուեցաւ երկինքը, անոր շունչովը ստեղծուեցան երկնային բոլոր մարմինները։ Բոլոր ծովերը կը մէկտեղէ աւազանի պէս, ովկիանոսները ջրամբարներու պէս։ Ամբողջ աշխարհը թող Տիրոջմէ վախնայ, թող աշխարհի բնակիչները պատկառին անկէ, որովհետեւ ան ըսաւ եւ աշխարհը գոյացաւ, հրամայեց եւ անիկա հաստատուեցաւ։ Տէրը կը խափանէ ազգերուն խորհուրդները, ձախողութեան կը մատնէ ժողովուրդներուն ծրագիրները, մինչդեռ Տիրոջ խորհուրդը բոլոր ժամանակներուն համար է, անոր ծրագիրները բոլոր սերունդներուն համար։ Երանի այն ազգին, որուն Աստուածը Տէրը ինքն է, այն ժողովուրդին, որ Տիրոջ կողմէ կ'ընտրուի, որպէս իր սեփական ժողովուրդը։ Տէրը երկինքէն կը նայի եւ կը տեսնէ համայն մարդկութիւնը։ Իր բնակութեան վայրէն կը դիտէ աշխարհի բոլոր բնակիչները։ Ինք, որ անոնց բոլորին բանականութիւն տուողն է, կը հասկնայ անոնց ամէն մէկ արարքը։ Թագաւոր մը իր զօրքին մեծութեամբ չէ որ կը փրկուի։ Պատերազմիկը իր ուժին մեծութեամբ չէ որ կ'ազատի։ Մարդուս կեանքը փրկելու համար ձիուն ապաւինիլը ինքնախաբէութիւն է։ Ինչքան ալ ուժեղ ըլլայ անիկա, չի կրնար փրկել ձիաւորը։ Սակայն Տէրը կը հսկէ իրմէ ակնածողներուն վրայ, որոնք անոր հոգատարութեան կը վստահին։ Զանոնք մահուընէ կը փրկէ եւ կենդանի կը պահէ սովի ժամանակ։ Մենք Տիրոջմէ կը սպասենք մեր օգնութիւնը։ Ան է մեր օգնականն ու պաշտպանը։ Իրմով կ'ուրախանայ մեր սիրտը, որովհետեւ իր սուրբ անունին վստահած ենք։ Տէր, քու հոգատարութիւնը թող անպակաս ըլլայ մեր վրայէն, մենք մեր յոյսը քեզի կապած ենք։ Եկէք այս խօսքը ըսենք. Տէր, մենք մեր յոյսը քեզի կապած ենք։ Միասին. Տէր, մենք մեր յոյսը քեզի կապած ենք։ Ամէն։ Սիրելիներ, չեմ կրնար յատուկ կերպով, երբ հայրենիքին համար կ'աղօթենք, այսօր հայ զինուորներուն համար չաղօթել։ Եկէք հայ զինուորներուն համար աղօթք բարձրացնենք, երկու աղօթքներ, պաշտպանութեան աղօթքներ մեր հայ զինուորներուն։ Միասին, ով ամենակատարեալ բժիշկ երկնային, Տէր Յիսուս Քրիստոս, դու միայն կրնաս բոլոր ցաւերը փարատել եւ ամէն տեսակի վէրքեր բուժել։ Կը խնդրենք քեզմէ, ով ողորմած Տէր, ամէն տեսակի հիւանդութիւններէ ու ցաւերէ հեռու պահէ հայոց բանակի բոլոր զինուորները եւ պաշտպանէ զիրենք թշնամիի գնդակներէն, անփորձ ու անվնաս պահելով զանոնք։ Սուրբ եւ պատուական խաչիդ հովանիին տակ պարսպուած եւ խաղաղութեան մէջ պահէ քեզի ապաւինող ու յուսացող հայոց բանակի զինուորներն ու ֆետայիները։ Փրկէ զանոնք երեւելի եւ աներեւոյթ թշնամիներէն, մխացող փամփուշտներէ ու մահացու հարուածներէ։ Արժանի դարձուր մեզ բոլորս, որ գոհութեամբ փառաւորենք քեզ, Հօրը եւ Սուրբ Հոգիին հետ միասին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ծնկի ենք գալիս քո առաջ, ով Տէր, պահպանիր մեր հայ ազգին, մի թոյլ տուր, որ պատերազմ լինի։ Ամէն զինուորի քո գիրկը առ, Տէր, պաշտպանիր նրանց, որ վախ չունենան։ Մահի դէմ միայն դու կարող ես, Տէր, մահի ճիրանից ազատիր մեր եղբայրներին։ Մի թոյլ տուր, որ մեր ազգը տանջուի նորից։ Ձեռքդ գթութեամբ մեկնիր դու մեզ։ Մի թող, ով Տէր, պատերազմ ու արցունք եւ սուգ տիրի մեր հայ օճախներում։ Պաղատում ենք, լսիր, Տէր, մեր աղաղակը։ Երկինք ենք պարզում մեր ձեռքերը հիմա, մեր ազգին էլ մի թող դահիճի ձեռքին։ Ազատիր, Տէր Յիսուս, ողորմիր։ Ով զինուոր հայոց, քաջ եղիր։ Յիսուս քեզ հետ է, քո մէջ է։ Դու հայ օճախի լոյս ու պահապանն ես։ Տէրը քեզ կ'օգնի ու մեր աղօթքը կը լսուի։ Էլ չի լինի ոչ մահ, ոչ պատերազմ։ Աղօթքով մենք ձեզ հետ ենք, ով մեր հայ ազգի զինուորներ, մեր քաջ եղբայրներ։ Ամէն։ Եկէք, սիրելիներ, երգենք մեր հայ զինուորներուն եւ ըսենք. «Լոյսը ձեռքիդ, յառաջ գնա, ով զինուոր, միշտ յաղթական քայլերով, ով զինուոր, խաչին միշտ նայելով, հաւատքի վահանով, հաստատուն քայլերով, յառաջ գնա, զինուոր, յառաջ գնա»։ Երգենք։ Լոյսը ձեռքիդ, յառաջ գնա, ով զինուոր, ով զինուոր, միշտ յաղթական քայլերգներով, ով զինուոր, ով զինուոր, խաչին միշտ նայելով, հաւատքի վահանով, հաստատուն քայլերով, յառաջ գնա, զինուոր, խաչին միշտ նայելով, հաւատքի վահանով, հաստատուն քայլերով, յառաջ գնա, զինուոր։ Քո թշնամու ոչ մի նետից մի վախիր, մի վախիր, նրա թափած սուր ճանկերից մի վախիր, մի վախիր, խաչին միշտ նայելով, հաւատքի վահանով, հաստատուն քայլերով, յառաջ գնա, զինուոր, խաչին միշտ նայելով, հաւատքի վահանով, հաստատուն քայլերով, յառաջ գնա, զինուոր։ Հալածանքից դու մի վախիր, ով զինուոր, ով զինուոր, քեզ ուժ կը տայ մեր Յիսուսը, ով զինուոր, ով զինուոր, խաչին միշտ նայելով, հաւատքի վահանով, հաստատուն քայլերով, յառաջ գնա, զինուոր, խաչին միշտ նայելով, հաւատքի վահանով, հաստատուն քայլերով, յառաջ գնա, զինուոր։ Յիսուս անուն միշտ շուրթերիդ դու պահիր, դու պահիր, նրա սրտում հաստատ դու պահիր, դու պահիր, խաչին միշտ նայելով, հաւատքի վահանով, հաստատուն քայլերով, յառաջ գնա, զինուոր, խաչին միշտ նայելով, հաւատքի վահանով, հաստատուն քայլերով, յառաջ գնա, զինուոր։ Ամէն։ Մեր հաւատքի առաջին լուսաւորիչը Սուրբ Թադէոս առաքեալ եղաւ։ Եւ երբ Հայաստան աշխարհ եկաւ, սիրելիներ, հակառակ անոր որ նահատակուեցաւ, բայց խնդրեց Աստուծմէ, որ բարբարոս ժողովուրդը, որ իր անունով քրիստոնեայ պիտի դարձնէր հայ ազգը, պահէր զայն։ Եւ Սուրբ Թադէոսի աղերսը հայոց ուղղուած, հայոց համար Աստուծոյ ուղղուած, հայ ազգի համար, Ահա, սիրելիներ, որպէս աղօթք մենք եկէք կարդանք եւ Սուրբ Թադէոսի բարեխօսութիւնը խնդրենք, որ ինք ալ, Բարթողիմէոս առաքեալն ալ, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչն ալ, սիրելիներ, բարեխօսեն մեր ազգին համար, եւ ինչպէս Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչը երկար տառապանքէ ետք, չարչարանքներէ ետք, Խոր Վիրապի մէջ բանտարկուած մնալէ վերջ դուրս եկաւ եւ լուսաւորեց, սիրելիներ, այսքան տարիներու բանտարկուած մեր վիճակէն վերջ դուրս գանք իրենց բարեխօսութեամբ, Աստուծոյ զօրութեամբ եւ լուսաւորուինք բոլոր ազգերուն մէջ։ Սուրբ Թադէոս առաքեալի աղերսը հայոց ազգին համար։ Ով իմ Տէրս եւ Աստուածս, գիտեմ որ սիրեցիր զիս եւ առանձին չձգեցիր զիս մինչ օրս, բայց մի ձգեր նաեւ անոնք, որոնք ինձմով հաւատքի եկան։ Պահպանէ զանոնք իմ մահէս յետոյ եւ անտես մի ձգեր Հայաստան այս աշխարհը, որուն քարոզելու շնորհքը ինծի վիճակեցիր։ Քու տիրական հզօր լոյսովդ փարատէ կռապաշտութեան խաւարը այս բարբարոս ազգին մէջէն։ Մի հատուցեր անոնց իրենց անօրէնութեան համաձայն, այլ ամօթահար հալածէ չար սատանան, որ պատճառն է անոնց մոլորութեան։ Եւ այս աշխարհի բնակիչները մշտնջենապէս քեզի սեփական ժողովուրդ դարձուր, որպէսզի անոնք արժանի ըլլան հանդիսանալու առաքինի երկրաքաղաքացիներ եւ փառաւորելու Աստուածութիւնդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եկէք դարձեալ շարունակենք աղօթք բարձրացնել մեր հայրենիքին համար եւ ըսել. Ով բարեգութ եւ ողորմած Յիսուս, թախանձանօք խնդրում ենք քեզանից, որ արդարութիւն եւ պաշտպանութիւն շնորհես մեր տարաբախտ, սակայն յաւէտ սիրելի հայոց ազգին։ Վաղուց է հայ ժողովուրդը ճանաչել, հաւատացել ու սիրել է քեզ։ Ինչ սրտաբուխ ջերմեռանդութեամբ է փառաւորել քեզ, եւ ինչ սքանչելի ու հոյակապ տաճարներ ու վանքեր է կառուցել քեզ համար։ Այդ տաճարների սրբազան խորաններից հայ սրտերի աղաչանքն ու աղօթքն է բարձրացրել դէպի քեզ, յաւէտ ծխացող խունկի բուրմունքների հետ։ Դարեր շարունակ հայ ժողովուրդը իր արիւնն է տուել եւ նահատակուել հազար հազարով, յանուն քո լուսաւոր ու ճշմարիտ հաւատքի։ Նա առաջին ազգն է, որ պաշտօնապէս ճանաչեց քո օրէնքը եւ զինուորագրուեց քո առաքեալների շարքերում։ Յանուն մեր դարաւոր ամրակուռ հաւատքի եւ մեր բազմամիլիոն աննման նահատակների սիրուն, ով Տէր Յիսուս, խնդրում ենք քեզանից, համախմբիր հայ ժողովուրդին իր հարազատ հայրենիքին մէջ, ծեր Արարատի ստորոտը։ Սէր եւ միութիւն սփռիր բոլոր հատուածների մէջ եւ տեւական բարօրութիւն ու երջանկութիւն բաշխիր բոլոր հայերին։ Անցեալի նման նորէն թագաւորիր հայ սրտերի վրայ։ Իրենց ընտանիքներին հաւատարիմ ու նուիրուած հայրեր ու մայրեր պարգեւիր մեր ժողովուրդին եւ մեր երիտասարդներին դարձրու առաքինութեան ու ազնուութեան տիպարներ ու դրօշակակիրներ։ Պարգեւիր մեզ առողջ ու գիտակից սերունդներ, տոգորուած հաւատքով ու անձնուիրութեամբ, որպէսզի քայլեն քրիստոնէութեան սիրոյ եղբայրութեան անշեղ ճամբով։ Ամէն։ Պահպանութեան աղօթքը ընթերցենք։ Ողորմած Աստուած, Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, դարձրու մեր ժողովուրդի սրտերը դէպի քո գիտութեանը եւ քո նկատմամբ սէրը վառիր մեր սրտերում։ Իսկ մեր ազգի բոլոր այն զաւակներին, ովքեր չեն փնտռում քեզ, նոյնպէս յայտնուիր, որպէսզի նրանք էլ գտնեն ճշմարտութիւնն ու չկործանուեն։ Տէր, Հայաստան աշխարհի վրայ հեղիր քո շնորհը, մաքրիր մեր հայրենիքը ամէն տեսակ ապականութիւնից, աղտեղութիւնից, այլասերուածութիւնից, սրբապղծութիւնից։ Քո ժողովրդին ուղարկիր սրտի զգօնութիւն, հոգեւոր արթնութիւն եւ պահպանիր մեր սրբազան Հայաստանը։ Խնդրում ենք, Տէր Աստուած, ազատիր մեր սուրբ հայրենիքը սատանայի ճիրաններից ու նեռի ծառաներից։ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, աղերսում ենք, դու քանդիր մեր հոգիները, մտքերն ու սրտերը պատած չարի կապանքները, մղիր մեզ հոգեւոր արթնութեան ու սթափութեան։ Այցելիր, Տէր, Հայաստան մեր երկիրը, սրբիր, միաբանիր մեզ, օգնիր, որ դարձի գանք ու արժանացրու, որ քո զաւակները փառաւորեն քեզ, Հօր եւ Սուրբ Հոգու հետ միասին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ այս վերջընթեր աղօթքը, սիրելիներ, գոհաբարական աղօթք է, այս աղօթքը կ'ընթերցուի Հանրապետութեան տօնի օրը, այսինքն՝ կամ մայիս 28-ին, որովհետեւ 1918 մայիս 28-ին մենք վերանկախացանք, կամ 1991-ի սեպտեմբեր 21-ին, երբ որ, սիրելիներ, մեր անկախութիւնը դարձեալ վերագտանք, այս աղօթքը կ'ընթերցուի, օրհնելով հայոց եռագոյն դրօշը։ Եկէք, սիրելիներ, խնդրենք Տիրոջմէ, որ օրհնէ մեր հայրենիքը, պահէ հայոց դրօշը։ Սիրելիներ, զուր տեղ չէ, որ մեր հայրերը հայոց եռագոյնը ընտրած են կարմիրը, կապոյտը, նարնջագոյնը։ Այս երեք գոյները Հին Կտակարանին մէջ Աստուծոյ տաճարին վարագոյրին գոյներն էին։ Եւ Սուրբ Մայրիկ Աստուածածինը, երբ որ փոքր տարիքէն որպէս կոյս տաճար կը նուիրուի, ինքը տաճարի վարագոյրին համար կարմիր թելը կը հիւսէր։ Եւ կարմիրը, սիրելիներ, խորհրդանիշ է նահատակներու թափած արիւնին, կապոյտը խորհրդանիշ է հայոց երկնքին եւ երկնային կեանքին, եւ նարնջագոյնը կամ ծիրանագոյնը խորհրդանիշ է մեր արտերուն եւ արդար աշխատանքին։ Եկէք, սիրելիներ, պահպանենք բոլոր խորհրդանիշները։ Այն խորհրդանիշները, որոնք մեր աչքին դիմացն են, Արարատ լեռէն սկսեալ, մինչեւ Խոր Վիրապը, մինչեւ Սուրբ Էջմիածինը, այն բոլոր սրբութիւնները, որոնք, սիրելիներ, ոմանք մեր հայրենիքի սահմաններու մէջ, ոմանք դժբախտաբար մեր հայրենիքի սահմաններէն հեռու, պատմական հայրենի հողերուն վրայ, սակայն չմոռնանք այդ բոլոր խորհրդանիշները, որովհետեւ անոնք, սիրելիներ, սրբութեամբ լսած են մեր հայրերու աղօթքը, այնտեղ ապրած են մեր հայրերը, եւ խնդրենք Տիրոջմէ, որ բանայ կարելիութիւնները, օր մը օրանց, երբ ատի Աստուծոյ սուրբ ժամանակներուն, մեզի վերադարձնէ մեր հայրենիքը ամբողջութեամբ, եւ Աստուած մեզ ամէնքս դարձեալ միախմբէ մեր հայրենի հողին վրայ։ Տէր Աստուած, մենք ամէնքս քու ծառաներդ եւ ծառաներուդ որդիները համախմբուած ենք այստեղ, մեր հայոց ազգի կորուսեալ ազատութեան վերատիրացման եւ հայոց խորտակուած իշխանութեան մականին վերահաստատման յիշատակութեան եւ ոգեկոչման երջանկաբեր առիթով, համազգային հոգեկան ուրախութեան եւ ցնծութեան մէջ։ Ազգովին կ'երկրպագենք քեզի եւ կը փառաւորենք քու պանծալի սուրբ անունդ, որ հոգեպէս զօրացուցիր եւ գօտեպնդեցիր մեր քաջարի զաւակները, որոնք քու հայրական օգնութեանդ եւ գթութեանդ ապաւինելով պատերազմի կրակին մէջ նետուեցան եւ հայոց աշխարհին, Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցիին եւ հայոց ժողովուրդին գոյութիւնը եւ յաւերժացումը ապահովեցին ու երաշխաւորեցին։ Տէր, լսէ մեր ամէնուն աղաչանքը եւ զօրացուր, աճեցուր եւ անսասան պահէ քու բարութեամբդ վերականգնած հայոց հանրապետութիւնը։ Օրհնէ անոր եռագոյն նուիրական դրօշը։ Օրհնէ բոլոր անոնք, որոնք մեր հայրենիքի իշխանութեան պատասխանատուութեան կոչուած են, եւ անոնց շնորհք, իմաստութիւն եւ խոհեմութիւն պարգեւէ, որպէսզի խոհական իմաստութեամբ եւ արդարութեամբ առաջնորդեն ու կառավարեն արդարութեան եւ խաղաղութեան այնքան ծարաւի մեր ժողովուրդը։ Մեր զօրավարներուն, զօրականներուն եւ զինուորներուն քաջութեան եւ արիութեան ոգի պարգեւէ։ Մեր մէջ սրբութեան եւ զգօնութեան սէր եւ իմաստութիւն արմատացուր, յօժարակամ կատարելու համար մեր պարտաւորութիւնները եւ մեր ազգին օգտակար բոլոր աշխատանքները։ Բոլորին սրտերու մէջ աղբերացուր մարդասիրութեան եւ ազգասիրութեան զգացումը։ Երկարէ ամենազօր աջդ եւ օրհնէ մեր ազգն ու Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցին։ Օրհնէ մեր հայրենի երկիրը՝ Հայաստանը, ու վերադարձուր մեզի մեր հայրերուն սրբազան արիւնով մշտապէս ոռոգուած բնաշխարհը։ Օրհնէ ու սրբէ մեր եկեղեցիներն ու վանքերը, ուսումնարաններն ու մարդասիրական հաստատութիւնները եւ մեր գթութեան հարկերը, եւ դուն ինքդ պահպանէ մեր հայրենիքին սահմանները։ Ով Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցի, մայր մեր պաշտելի, որ այնքան դարեր մեզ տաքուկ գրկիդ մէջ սնուցիր եւ Սուրբ Աւետարանի կաթին ընդմէջէն մեզի փրկութեան յոյս եւ հաւատք ջամբեցիր, քու ծոցիդ մէջ անաղարտ պահելով մեր հայրերու փառքերուն յիշատակներն ու աւանդները եւ մեծութեան ու զօրութեան խորհրդանիշները, մեր հոգեւոր եւ մշակութային արժէքները, ազգային եւ կրօնական յոյսերն ու ձգտումները, իղձերն ու տենչերը։ Ցնծա եւ ուրախ եղիր։ Եւ դուք, ժողովուրդ հայոց, Հայկի որդիներ, Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցւոյ սուրբ աւազանէն վերածնածներ եւ շնորհքի արժանացածներ, յոյսի եւ հաւատքի զէնքերով զինուեցէք եւ ձեր գլուխը դրէք քաջութեան եւ արութեան սաղաւարտ եւ առաջ նետուեցէք յաղթական ու անպարտելի, փառաւորելով յաղթութեանց տուիչ ամենասուրբ երրորդութիւնը, Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ սիրելիներ, վերջին աղօթքը բարձրացնենք Տիրոջ, խնդրելով, որ Աստուած պահէ պահպանէ ամէնքս, խնդրելով, որ երկնքի արքայութեան արժանացնէ մեր նահատակները, խնդրելով, որ Տէրը պահէ մեր սահմանները, մեր գերեվարուած զաւակները տուն դարձնէ, բանտարկեալներուն ազատութիւն շնորհէ, խնդրելով պետական այրերուն համար, որ Աստուած իմաստութիւն եւ խոհեմութիւն տայ, խնդրելով, որ Աստուած պայծառացնէ մեր եկեղեցին, խնդրելով, սիրելիներ, մեր ազգի բոլոր զաւակներու հաւատք ու յոյս։ Եւ եկէք փառաւորենք Տէրը եւ ըսենք. «Փառք քեզի, Տէր ամենակալ, որ մեզի պարգեւեցիր այս օրը բարութեամբ եւ խաղաղութեամբ տեսնել, մեր ազգը եւ եկեղեցին մահառիթ տառապանքներէ ազատելով, քու յարութեանդ փառքին հաղորդակից դարձուր եւ մեր հայրերու իշխանութեան գաւազանը վերստին ծաղկեցուցիր։ Մարդասէր Աստուած, խաղաղութիւնը զոր շնորհեցիր մեզի, փրկէ փորձութենէն, ազատութիւնը զոր պարգեւեցիր մեզի, պահէ չարիքներէն եւ մեր ամբողջ կեանքը բարի գործերու առաջնորդէ։ Օրհնեալ է Աստուած։ Ողորմէ մեր հայրերուն եւ եղբայրներուն, մեր մայրերուն ու քոյրերուն եւ որբացած մանուկներուն եւ անոնց, որոնք գերութեան եւ չար ծառայութեան մէջ են։ Ազատէ, Տէր, եւ ողորմէ։ Տէր Աստուած մեր, քու ողորմութեամբդ յիշէ հոգիները մեր բազմերամ հերոսացած զաւակներուն, որոնք իրենց անձերը զոհեցին մեր ազգի փրկութեան համար, եւ զանոնք արժանացուր քու լուսեղէն եւ երկնային անթառամ պսակիդ։ Յիշէ, Տէր, եւ ողորմէ։ Ողորմէ երախտաւորներուն եւ նուիրատուներուն, բոլոր վաստակաւորներուն եւ ամէն անոնց, որոնք տքնեցան ի խնդիր մեր ազգի եւ հայրենիքի ազատութեան եւ բարօրութեան։ Տէր, ողորմէ։ Տէր Աստուած, օգնէ քրիստոնեայ թագաւորներուն եւ բարեպաշտ իշխաններուն։ Օգնէ մանաւանդ մեր հանրապետութեան աւագանիին, պետական նախարարներուն, զօրավարներուն, զօրականներուն եւ բոլոր զինուորեալ զաւակներուն, ամէնքը պահելով օրհնութեանդ եւ խաղաղութեանդ մէջ։ Տէր, ողորմէ։ Տէր Աստուած մեր, պահէ ու պահպանէ Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցին ի Հայաստան եւ ի սփիւռս աշխարհի։ Օրհնէ եւ շնորհքիդ մէջ պահէ նուիրապետական աթոռները եւ անոնց գահակալներն ու հոգեւորականներու ողջ դասը եւ հաւատացեալ ամբողջ ժողովուրդը։ Տէր, ողորմէ։ Քու սուրբ եւ պատուական խաչիդ նշանով հալածէ երեւելի եւ աներեւոյթ բոլոր թշնամիները մեր հայրենիքի սահմաններէն եւ մեր բնակութիւններէն եւ փրկէ մեզ յաւիտենական հուրէն եւ քեզի փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եկէք, սիրելիներ, ամբողջ սրտով փառք Աստուծոյ երգենք։ Փառք Աստուծոյ, փառք Աստուծոյ, փառք Աստուծոյ, փառք Աստուծոյ։ Դու միայն Տէր, դու դու միայն Տէր, դու միայն Տէր, միայն Յիսուս, միայն Յիսուս, միայն Յիսուս, միայն Յիսուս։ Օրհնէ մեզի, օրհնէ մեզի, օրհնէ մեզի, օրհնէ մեզի։ Փառքը քեզի, փառքը քեզի, փառքը քեզի, փառքը քեզի։ Շնորհքը մեզի, շնորհքը մեզի, շնորհքը մեզի, շնորհքը մեզի։ Փառք Աստուծոյ, փառք Աստուծոյ, փառք Աստուծոյ, փառք Աստուծոյ։ Փառք Աստուծոյ։ Փառք քեզ Աստուած, փառք քեզ յաղագս ամենայնի Տէր, փառք քեզ։ Սիրելիներ, մեր աղօթքի այս երեկոն կ'աւարտենք Տէր ողորմեա երգելով։ Այս ընտրութեան շաբթուան մէջ ես մէկ բան ձեզմէ պիտի խնդրեմ։ Մի ըսէք, որ կ'ուզեմ, որ այս ինչ անձը ընտրուի, այդ ինչ անձը ընտրուի, իմ թեկնածուս այս է կամ այդ է, այլ ըսենք. «Տէր, ով որ դուն կ'ուզես, այդ անձը ընտրէ, այդ անձը ընտրէ»։ Մենք, սիրելիներ, մէկ հոգի ընտրենք, զԱստուած։ Յիսուսը ընտրած ենք մենք։ Չմոռնաք, մենք քրիստոնեաներս Յիսուսը ընտրած ենք առաջին օրէն։ Եւ հետեւաբար իր կամքը խնդրենք։ Որովհետեւ երբ որ մենք մեր անձերը կը պարտադրենք եւ կ'ըսենք, որ այս անձը, այդ անձը, սիրելիներ, Աստուծմէ հեռացած կ'ըլլանք։ Թող Աստուած ինքը ընտրէ, ով որ բարի է։ Նորէն կ'ըսեմ, եթէ չար անձ է, թող Աստուած անոր սիրտը իր սիրովը ճզմէ եւ առաջնորդէ։ Եւ եթէ բարի է, թող Աստուած օրհնէ։ Հետեւաբար թող Աստուծոյ կամքը ըլլայ, Աստուած թող ընտրէ մեր երկրի ղեկավարները, որպէսզի յառաջիկայ 5 տարիներու ընթացքին մեր ազգը սրբութեան մէջէն ընթանայ եւ զօրանայ հաւատքով, նիւթապէս, ռազմական ձեւով, տնտեսապէս, եւ չհպարտանայ, որովհետեւ մենք շատ հպարտացանք, սիրելիներ, եւ այդ հպարտութեան արհաւիրքը կրեցինք։ Թող եկէք, սիրելիներ, մեր հոգիները խոնարհեցնենք Տիրոջ դիմաց, նոյն խօսքը յիշելով Երկրորդ Մնացորդաց գրքի 7-րդ գլխու 14-րդ համարը, որ եթէ ազգը ինքզինք խոնարհեցնէ, զղջայ իր ըրածները եւ խոստովանի, ապա ես պիտի ներեմ անոնց յանցանքը եւ պիտի բժշկեմ անոնց երկիրը։ Թող Աստուած բժշկէ մեր երկիրը։ Թող Աստուած բժշկէ մեր Հայ Առաքելական Եկեղեցին։ Թող Աստուած բժշկէ մեր պետականութիւնը։ Թող Աստուած բժշկէ մեր հայոց բանակը։ Թող բժշկէ մեզ բոլորս, որովհետեւ ամէն մարզէ ներս, ամէն վայրի մէջ, ամէն կառոյցներու մէջ մենք, սիրելիներ, շատ պղծութիւններ ըրինք։ Վերջին տասնամեակներուն շատ պղծութիւններ ըրինք եւ այդ բոլորին հետեւանքը մենք կրեցինք։ Անոր համար կ'ըսենք. «Եղիցի կամք քո, Տէր, քու ընտրեալներդ թող բազմին պետական աթոռի վրայ, քու ընտրեալներդ թող առաջնորդեն մեր եկեղեցին, որպէսզի, Տէր, դուն տեսնես մեր ազգի օրհնեալ վիճակը եւ առաջնորդես դէպի խաղաղութիւն»։ Եկէք, Տէր ողորմեայի ժամանակ երգենք եւ խնդրենք մեր ազգին համար սէր եւ միութիւն, եւ ապա, սիրելիներ, Տէր ողորմեային ետք ազգային քանի մը երգեր պիտի երգենք, որ մեր հոգիները խանդավառութեամբ տուն վերադառնանք։ Խոնարհինք։ Այո։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Ամենասուրբ Երրորդութիւն, տուր աշխարհիս խաղաղութիւն եւ ի հիւանդաց բժշկութիւն, ազգիս հայոց սէր միութիւն։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Յիսուս Փրկիչ, մեզ ողորմեա։ Սրբուհի Կոյս Աստուածածին, բարեխօսեա քո միածնին։ Յիշեա, Տէր, եւ ողորմեա։ Այժմ, սիրելիներ, եկէք ոտքի ելենք միասին, քանի մը հայրենասիրական երգեր երգենք։ Առաջինը՝ «Հայեր միացէք»։ Սիրելիներ, ճիշդ է, որ Արցախը այսօր մեզի չէ, դժբախտաբար, բայց վստահ եմ, որ Աստուած դարձեալ իր տիրոջ կը վերադարձնէ հողը, եւ աղօթենք, որ յատուկ կարգով մեր արցախահայութիւնը ետ տուն վերադառնայ եւ բնակի մեր հայրերու ամուր հողին վրայ։ Եկէք երգենք միասին «Հայեր միացէք»ը։ Հսկայ երկիր է Հայաստանը մեր, բայց ինչքան ասես թշնամի ունէր, բոլոր երկրներից հեռուն դրացին, ձեռք ձեռքի տուած մեզ բզկտեցին, ուս ուսի տուած, Արարատ, հարիւր զինը, Արարատ, մետ բերենք հողը, փառքը հայութեան, ուս ուսի տուած, առիւծի նման, ետ բերենք հողը, փառքը հայութեան։ Հայեր միացէք, միացէք հայեր, Արցախն է մեզ կանչում, օգնութեան հասէք։ հայեր միացէք, միացէք հայեր, Արցախն է մեզ կանչում, օգնութեան հասէք, դեռ ճամբայ ունինք, պիտ հասնինք Սասուն, քաջերի հողը մեզ է սպասում։ Դեռ ճամբայ ունինք, պիտ հասնինք Սասուն, քաջերի հողը մեզ է սպասում։ Պայծառ գալիք է սպասում հային, այս դժուար պահին լինենք միասին։ Չի հանգստացել, մեռնենք, թշնամին ուզում է նորից կոտորել հային։ Ուսուսի տուած առիւծի նման, ետ բերենք հողը, փառքը հայութեան։ Ուսուսի տուած առիւծի նման, ետ բերենք հողը, փառքը հայութեան։ Հայեր միացէք, միացէք հայեր, Արցախն է մեզ կանչում, օգնութեան հասէք։ Հայեր միացէք, միացէք հայեր, Արցախն է մեզ կանչում, օգնութեան հասէք։ Դեռ ճամբայ ունինք, պիտ հասնինք Սասուն, քաջերի հողը մեզ է սպասում։ Դեռ ճամբայ ունինք, պիտ հասնինք Սասուն, քաջերի հողը մեզ է սպասում։ Յաջորդ երգը՝ «Հայորդիք, որ կ'ապրիք դուք հեռուն, մի մոռնաք մեր անուշ մայր լեզուն, երգեցէք եւ միշտ խօսեցէք, կը տեսնէք թէ որքան է անուշ։ Մենք քիչ ենք, բայց կը մնանք միշտ հայ, չենք մոռնար մեր մայրենի լեզուն։ Մենք անվերջ միշտ ձեռք ձեռքի տալով մեր հայ ազգը միշտ բարձր պահելով, բարձր ենք, միշտ բարձր մենք մնանք, չլուծուինք, իրար սիրենք, մեր սուրբ պատիւը բարձր պահենք»։ Եկէք երգենք, սիրելիներ։ Մանկութեան մեր սիրած երգերէն մէկն էր։ Հայորդիք, որ կ'ապրիք դուք հեռուն, մի մոռնաք մեր անուշ մայր լեզուն, երգեցէք եւ միշտ խօսեցէք, կը տեսնէք թէ որքան է անուշ։ Երգեցէք եւ միշտ խօսեցէք, կը տեսնէք թէ որքան է անուշ։ Մենք քիչ ենք, բայց կը մնանք միշտ հայ, չենք մոռնար մեր մայրենի լեզուն, մենք անվերջ միշտ ձեռք ձեռքի տալով, մեր ազգը միշտ բարձր պահելով, բարձր ենք, միշտ բարձր մենք մնանք, չլուծուինք, իրար սիրենք, մեր սուրբ պատիւը բարձր պահենք, չլուծուինք, իրար սիրենք, մեր սուրբ պատիւը բարձր պահենք։ Հայորդիք, որ կ'ապրիք դուք հեռուն, մի մոռնաք մեր հայոց պատմութիւն, պատմեցէք ձեր զաւակներուն, որ գիտնան արժէքը հայերուն։ Պատմեցէք ձեր զաւակներուն, որ գիտնան արժէքը հայերուն։ Մենք քիչ ենք, բայց կը մնանք միշտ հայ, չենք մոռնար մեր մայրենի լեզուն, մենք անվերջ միշտ ձեռք ձեռքի տալով, մեր ազգը միշտ բարձր պահելով, բարձր ենք, միշտ բարձր մենք մնանք, չլուծուինք, իրար սիրենք, մեր սուրբ պատիւը բարձր պահենք, չլուծուինք, իրար սիրենք, մեր սուրբ պատիւը բարձր պահենք։ Իրար սիրենք, սիրելիներ, իսկապէս իրար սիրենք։ Դէ, յաջորդ երգը՝ «Սարդարապատի քաջեր», Պարոյր Սեւակի։ Երբ չի մնում ելք ու ճար, խենթերն են գտնում հնար։ Բայց մենք չընկանք, մենք միշտ կանք, մենք չհանգանք, դեռ կը գանք, երբ տան զանգը, ահա զանգը, մեր ոգու պարտքը տանք։ Ահա զանգը հիմա է, սիրելիներ, մեր ոգու պարտքը տանք։ Եկէք երգենք, «Երբ չի մնում»։ Երբ չի մնում ելք ու ճար, խենթերն են գտնում հնար, այսպէս ծագեց, արեգակեց Սարդարապատի մարտը մեծ։ Այսպէս ծագեց, արեգակեց Սարդարապատի մարտը մեծ։ Զանգեր, ղօղանջէք սրբազան քաջերին, կանչէք, այլ Սարդարապատից սերունդներ, դուք ձեզ ճանաչէք Սարդարապատից։ Աւարայրից չանգարանք, այստեղ մի պահ կանգ առանք, որ շունչ առած շունչներս տանք Սարդարապատի պատի տակ, որ շունչ առած շունչներս տանք Սարդարապատի պատի տակ։ Զանգեր, ղօղանջէք սրբազան քաջերին, կանչէք, այլ Սարդարապատից սերունդներ, դուք ձեզ ճանաչէք Սարդարապատից։ Բայց մենք չընկանք, մենք միշտ կանք, մենք չհանգանք, դեռ կը գանք, երբ տայ զանգը, ահա զանգը, որ մեր հոգու պարտքը տանք, երբ տայ զանգը, ահա զանգը, որ մեր հոգու պարտքը տանք։ Զանգեր, ղօղանջէք սրբազան քաջերին, կանչէք, այլ Սարդարապատից սերունդներ, դուք ձեզ ճանաչէք Սարդարապատից, սերունդներ, դուք ձեզ ճանաչէք Սարդարապատից։ Եւ վերջապէս, Հայր մերէն առաջ եկէք մեր հայրենիք երգենք, սիրելիներ, մեր հայրենիքին լաւագոյնը մաղթենք, որովհետեւ շատ տառապած հայրենիք ունինք, հետեւաբար մեր հայրենիքին լաւագոյնը մաղթենք եւ քայլերգը երգենք միասին, օրհներգը։ Մեր հայրենիք ազատ անկախ, որ ապրել է դարէ դար, յուր որդիքը արդ կանչում է ազատ անկախ Հայաստան, յուր որդիքը արդ կանչում է ազատ անկախ Հայաստան։ Ահա, եղբայր, քեզ մի դրօշ, որ իմ ձեռքով գործեցի, գիշերները ես Խիզկուն չեղայ արտասուքով լուացի գիշերները, ես քուն չեղայ արտասուքով լուացի։ Նայիր նրան երեք գոյնով, նուիրական մեր նշան, թող փողփողի թշնամու դէմ, թող միշտ պանծայ Հայաստան, թող փողփողի թշնամու դէմ, թող միշտ պանծայ Հայաստան։ Ամենայն տեղ մահը մի է, մարդ մի անգամ պիտ մեռնի, բայց երանի որ յուր ազգի ազատութեան կը զոհուի, բայց երանի որ յուր ազգի ազատութեան կը զոհուի։ Աստուած պահէ, պահպանէ մեր հայրենիքը, Հայաստան աշխարհը։ Ամէն։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր երգենք միասին, սիրելիներ։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղեցի անուն քո, եկեղեցի արքայութիւն քո, եղեցին կամքով, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր հանապազ օր տուր մեզ այսօր, թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիս մեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա ի չարէ։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Օրհնեալք եղերուք ի շնորհացն Սրբոյ Հոգւոյն, երթայք խաղաղութիւն, եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս եղիցի ընդ ձեզ, ընդ ամենեսեանդ։ Ամէն։ Աստուած պահէ, պահպանէ մեր հայրենիքը, Հայաստան աշխարհը, հայոց պետականութիւնը, հայոց բանակը, Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցին, մեր ժողովուրդը, Հայաստան, Արցախ եւ ի սփիւռս աշխարհի, եւ Աստուած պահէ ձեր ընտանիքները, ձեր զաւակները։ Օրհնեալ մնացէք, բարի օրհնութիւն ըլլայ, սիրելիներ, մեր ազգին, եւ ամէնքս Տիրոջ դառնալով փառք տանք իր ընտրութեանց եւ իր նշանակումներուն համար։ Օրհնեալ եղէք։